今までのセッション1とはちょっとガラッと雰囲気を変えて、皆さんリラックスしていただいて、ガーレーノル氏です。ありがとうございます。今回どうしてじゃあガーさんなんてこんなご高名な方がここにいるかっていうのを最初イントロダクションします。皆さんテッドってご存知ですか？テッド、テクノロジー、エンターテインメント、デザイン、これをテーマにした大きなカンファレンスが毎年東京で1回行われてます。このカンファレンスに私も毎年参加させていただいてるんですが、去年のですね、TEDx東京でガーレンドル氏が発表するっていうのを聞きました。そこで、よし、これはチャンスだと思い、私は彼のプレゼンテーションを聞きに行ったんですね。そこで僕は何したかっていうと、プレゼンテーションを聞いた後に僕がプレゼンテーションしました。ここが重要なんです。きっと彼なら僕のこの思いというか、こんだけやってきたぞってやつをきっと聞いてくれるだろうと。そしたら何か新しいアイデアが得られるんじゃないかと思って彼にアプローチをしたわけですね。iPad っていうのは便利ですね。すぐプレゼンテーションができます。そうしたところ、これはCT 画像を 3D メガネかければ立体にするソフトを iPad で見せている様子です。こういった、ある意味のアトラクションですね、言葉を使うと非常に効果的なプレゼンテーションがその場でスタンドプレーでできるというのを私はすごい実感しました。それから一緒に人に伝えるということを一つのテーマとして共同でいろんなプロジェクトをさせていただいているわけです。そこで今日ぜひ医療従事者が中心かもしれませんが、医療に必要な新しいアプローチの方法としてこのプレゼンテーション善という概念を取り入れていったら皆さんもいいんじゃないかというふうに思ってご招待したわけです。これ先を。Thank you 先生。じゃあ元気ですか？いや、もう一度。元気ですか？ Yeah, okay. I know your English is very good, but sometimes sensei will translate. Yeah, sure. But I want to start with a myth. 最初に誤った考え方が書いてあるんですね。And this myth I always hear, right? That, you are great at presentation, or Steve Jobs, or Barack Obama, or something like that. But we Japanese are not good at presentation. I hear this all the time. But as Sensei said, TED, how many people know TED? テッドしている方どのぐらいいらっしゃいますか？結構いらっしゃいますね。素晴らしい。It's about 半分ぐらい。So the other people, get out. Please watch TED. TED is amazing, and you can watch in Japanese too. いや、ぜひこれ日本語でも見れますね。サイトご覧になってください。ぜひ。So I want to show you some examples. This is TEDx Tokyo. これ実際の風景です。I want to show you some Japanese who did great presentation. 日本人でもグレートプレゼンターがいるんですね。He is a Japanese, and what is he doing now? Maki, what do you think? I forgot about, but maybe 元気ですか like that. Right, or maybe he's singing, right? But actually, he's giving a business presentation. He's talking about, with passion. He's talking about. It's just a presentation. 日本人のパッションについてこれ語ってるんですね。He is Japanese. He is a great presenter. This is Dr. Ueno, he is Japanese from Japan, but he works in the United States. 今アメリカで働いている現役の日本人のドクターです。Cancer specialist, and he was great presenter. がんの専門士。Front and center, no box. There he is. We call naked approach. This is Ishii Sensei, Dr. Ishii from MIT. He is from Japan. マサチューセッツ工科大学の先生ですね。Very naked approach, front and center, big visuals. 真ん中に立って大きなビジョンを持って思いを伝えるっていうプレゼントです。Very engaging. Some of you know our friend Mogiさん、ご存知ですか？ Who is also a doctor or a brain scientist, as you know. But very visual, very engaging, good content. He is Japanese and he is a great presenter. 日本人でもこんだけプレゼンターがいるんですね。And of course today we've had many great presentations. さっきつぶやいてましたこれを。As well. So the question is, can you be a great presenter? どうでしょうか？ And the answer is, yes you can. Yes you can. Right? もちろん。Okay. Maki, I don't know if you know, but I'm not from Japan. I am not Japanese. I'm sorry. I used to live in Namba for a long time, but actually I'm from here. Let's zoom out. 大阪の南波に住んでたんですが、かつてはアメリカにいました。Originally I'm from the West Coast, here in this small seaside town. This is where I grew up.
That's my house right there Yeah. on the seaside. So a long time ago, that's me, the boy, これが私の昔の写真ですね。 and on the seaside, that's our house. And the next country is Japan. はるかに遠くです、日本は。 That's why I'm a Japan otaku. I think. 日本オタクです。 I love Japan, everything about Japan, and Japanese food and everything. And when I was 17, of course I began playing jazz music in nightclubs, これジャズのドラマーでもあります。 which 今でもライブをやる。 is performance. But at the same time, I was in high school, and in a biology class, we had to make presentation, multimedia presentation. こういうところでいろんなメディアを使ってプレゼンテーション今までしてきました。 We had 3 months 3ヶ月。 to prepare, ね、 to 要員には3ヶ to 月かけて do heavy research. いろんな研究を長くかけてその結果を説明するということをやってきました。 It was a multimedia, but this is a long time ago. 昔マルチメディアといえばこういった写真。 So we use something like this. That's called a camera. A long time ago. And do you know what this is? Raise your hand if you know. これ何か知ってる人手を挙げてみてください。 Okay, please look around. These are old people. これを手を挙げた人は結構年いってますよ。 Only half. Okay, this is called film. フィルムです。 And that's what I used. 今ないですね、こんなもの。 And I used these. Raise your hand if you これ know. なんだかわかる人。あ、結構います Only, ね。 look around. These are old people. Old people. But so many young people, you're like, these are called slides. これをスライドって呼んでました昔は。 And that's what I used. But my teacher never told us about bullet points or text. He said you have to do your research, of course, and have evidence. And the visual is visual, which goes with your narration. いろいろ調べて結果を説明するだけじゃなくて、ビジュアルの伝える力っていうのはこういったスライドでもよくわかるというふうに思います。 And there were 2 projectors, and it was beautiful, actually. This is a long time ago. 昔こういうプレゼンしてたんですね、我々も。 So imagine, okay, here's the topic. 想像してみてください。 If you have to visualize Kyoto, what would you do? 皆さん、京都を思い浮かべるとどんなスライドを作りますか？ What would you do? You might do something like this. こんなスライドになりますか？ But maybe your co-workers would do something like this. でもし日本人が説明しようとするとこうなっちゃうんです。 Of course, that's ridiculous. こんなバカげた話はありません。 Or how about this air pollution, right? What is air pollution? Would you do it that way? 環境汚染ね。 Oh, of course, this way. こういうスライドにするべきなんです。環境汚染ってことはさっきの文字で説明してもダメです。でそれをこう喋って説明すると伝わるんです。 So it was at this time in high school that I was introduced to Aristotle. アリストテレスの言葉です。 And he said, of course, we need, actually it's easier to look this way. 3つの要素があります。 We need the logic, right? And we need pathos is the emotion. エモーション、 And then the character, キャラクター、 personality. パーソナリティ、個性ですね。 And we need all 3こういうのを of those things. 融合するんです。 Or another way of looking at it is you need 3 parts. You need all 3 to have good presentation. 3つ揃っていいプレゼンテーションと言えるんですね。 Of course, sometimes it might be more this one or more this one. 伝えるとか刺激を Case 与え by る case. とか。 But for example, today I'm more, maybe I try to be this one 刺激を and 与え this ない one. です。今日は。 But in Japan, it's almost always this one. 日本人のプレゼンテーションはよくインフォメーションだけのことが多いです。皆さんも思い浮かべませんか？ But each case is different, and even when you speak to a patient, this might be quite important. いや、刺激を与えることは実はすごく重要なんですね。 For example, to give someone confidence いや、 that it will be okay, the surgery will be okay. Not just information. This is necessary, but not enough. 伝えるってことは必要最低限のことなんだけど、それで十分とは言えません。 Okay, so this is still my Jiko Shokai. So I came to Japan and I worked for Sumitomo 共に Denko. 勤めてました。 Do you know this? Sumitomo Denko. You know? This program is brought to you by. That was me. Yeah. So I worked there. So yeah, actually I have evidence. That's evidence. That I これが worked 証拠 there. ですよ。ちゃんと働いてましたよ。 That's the last time I wore a tie. いや、 I think a long time ago. And I 私は worked ネクタイ with. 締めてましたけど、僕はネクタイが嫌いですって言ってます。 I work with. I don't. I didn't say I hate, but. But yeah, butそうですよ。 And after that, I worked there a long time, but then I went to work for Apple アップルで働いてたんですね。 and Silicon Valley. I married one of those people. 奥さんとはアメリカで知り合いました。 You have to guess which one. Okay. And when I was living and working at Apple, アップルのキャンパスの中ですね。 I had to give many presentations いっぱいプレゼンテーションをアップルでしました。 and different kinds. いろんな種類の。
sometimes very formal, and sometimes technical, sometimes a big audience, a medium-sized audience, but always demanding audience. Very difficult audience, because Apple fans are kind of crazy. アップルのファンはクレイジーが多いんで、いろんなプレゼンテーションの種類をやっていかなきゃいけなかったです How ね。 many people here use Apple products? アップル使ってる人、 Anyone? That's so many. あ、結構多いですね。 Oh, that's amazing. So I learned in those days to prepare away from the computer. 昔はそのこういった雑誌とかで This was 情報を key. 得てたんですね。 I didn't before I moved to Apple. I would prepare on the computer using Outline and all of that. But I learned to get away from the computer, and later you go to the computer. コンピューターの外に実は重要な情報とかがあって、そこから得た情報でまたコンピューターに向かうんです。 And of course, I was inspired by Steve Jobs スティーブ・ジョブズにすごいこう刺激を受けました。 the way he would do his presentations. プレゼンテーションは素晴らしい。 Often technical presentations, but still always simple and clear. シンプルだし、クリアです。 Right? So 隠してないですね。 he used big numbers so everybody can see. 誰もが分かるようなシンプルな People スラ in イ the ド back を大 can きく出 see. す。 And he was good at comparing. Now, this こう is 比較をするっていうのがすごく理解しやすくなります。 in your business too. You can compare to what? 皆さんもビジネスのシーンで何かを比べるってことが伝えるのは非常に重要だってことを覚えてください。 Okay. Now I come back to Japan again 日本に帰ってきて、 for the last time. 前に来た時はこういった。 I mean, これからずっと日本. That's what I mean. 奈良に住まれてます。 I love Japan. I mean, Japan is one of the most beautiful places in the world. Absolutely. もう世界で一番美しい場所だなと思ってます。 And of course, the Zen arts and the architecture and all the influence of nature is amazing. 特に禅の思想っていうのをベースにしたカ And ル what チ we, ャーっていうの。 what we know is that Steve Jobs, from at least about 18 years old, he was very inspired by で Japan. スティーブ・ジョブズもこの禅の思想をすごく影響を受けたんですね。 We knew that already, but this was in his book, his biography that came out. 彼の伝記の中にはこう禅、ブディズム、仏教ですね、そういったものにインスパイアされたって書いてあります。 And you can see that inspiration in the products, actually, in all the ここに Apple アップル products. 製品見てもらうとその精神が皆さんも手に取ってわかるでしょう。 So, of course, the Zen arts are very inspiring. Sado and Ikebana サー and ド、イケバナ、 Sumie. スミエ、 They're good examples of look simple, すごいいい例ですね。 but actually difficult. でもちょっと難しい。 Difficult for the producer, but easy for the audience. 作るのが難しくても得る人が簡単であればいいんです。 But when I look at other parts of Japan, in terms of presentation, this was usual in my Sumitomo days. Lots and lots of text こういうスライドが非常に多いっていうのに気づきました。 and lots of sleeping. みんな寝ちゃう、結局。 So I thought many years ago I want to do something もうそういうのもやめ to ましょう help も presentation. So we know communication is う。コミュ important, ニケーション重要です。 but しかし、 we have a problem. これは And that problem is death by デス PowerPoint. クパワーポイント。 How many people have experienced death by PowerPoint? パワーポイントによる使用を経験したことある人。パワーポイントでプレゼンテーションを作ろうとしてダメだと思った人ってことで That's すね。 about half, so the rest of you are lying. 半分以上に結構いる。 So it has many shapes, many sizes. こういうことが起きたんです。 You can see it. 結構有名な言葉なんですよ、パワーポイントによる死って。 But it's normal, isn't it? It's just a もうよ normal くある way. ことなんです。 But today I've been very impressed because your presentations are really で great. 今日は我々のプレゼンテーションを聞いてくれて、すご Lots of く information, but also very Inspired. visual and engaging. You're naked, not hiding behind the box. これボックスを抜かしたのは大成功でしたね。 It's great. It's the normal way. This is sort い of つもは normal こん way. なスライドばっかり見させられるんでうんざり。 But this leads to this. これはこういうことになっちゃった。 We don't want to do that. So you think I'm joking, but I see presentations every week. あれはジョークに思うかもしれないけど、実際彼が撮った写真です、これは。 So this is a picture I took. I mosaic out so you can't see who they are. どことは言いませんけど、モザイクかけましたけど。 This is the presenter behind プ the レゼンテー box. ションはボックスの後ろに隠れるように立っている。 And lots of information on the slide, でもインフォメーションが多すぎなスライド。 which we can't see. で誰も見れない。 But it's okay, it's in handout. So why don't I leave? 資料さえ渡されちゃえばそっちばっか見ちゃって結局プレゼンテーションなんかいらなくなっちゃうんですね。 After 10 minutes, I took this picture to my right. 始まり Sleeping, sleeping, 始まり10 sleeping, 分で sleeping. みんな寝ちゃうっていう。でハンドアウトがあるからもう聞かなくてもいいと思っちゃう。 That's very normal. これがもうよくある Today, ことなんですね。 this is very long presentations, but nobody is sleeping today. 今日はこんなに長い時間なのに誰も寝てない。これ素晴らしいことですね。 Except that guy. But 一人だけ寝てる。 so it's amazing. So this was the normal style. 例えばビル・ゲイツね。 And I love Bill Gates. I love Bill Gates.
ビル・ゲイツは好きなんだけど、こういうプレゼンテーションを彼はしてました。昔ね。昔。This was the normal style. でこれは文字が多いってだけじゃなくて、スライドの前に立ってるってところも実はポイントなんですね。See, it says click to add title. そうこれはパワーポイントを立ち上げると、ここに文字を入れろって指定されるんです。だからこういうプレゼンテーションを作っちゃうの、これが死に導くと。So people say しょうがない、right? しょうがないと思っちゃう。Lots of text. It's Microsoft. Okay, so I want to give you a chance to speak. So we're going to give you 2 minutes. 2分間で皆さんちょっと語り合いましょう。2 minutes. I want you to share with the 隣の人 what is a good presentation in medicine in your field. What is example, and then what is bad example. What is the usual bad example, right? Does that make sense? いや実際皆さんが感じられた素晴らしいプレゼンテーション、今日もそうかな。でもこれはダメだなと思ったプレゼンテーション、そういったのをお互い知らない者同士でもいいんです。ちょっと語り合ってみてください。2分間。Okay, ready, begin. 後で我々聞きます。Let's begin. 大きな声で相談して